Ekkán beca beci perecanir hóbor. Arkanor zobinottú ziyán Mondu asé, Mondur máze dhoilla bodhoilla zulum gorédde zalem ókkole. Kessú Ruáingar bútore zalem asé, ar kessú Mog Bormar bútore zalem, duwá tinnó party join óiyoré Mondur máze ziín pablik maa bóinain ókkol, baf báiyain ókkol accíl, taráre hóirani gorédde. Kessú manúic nizor jan basaibólla bóli toitta sára loibólla Bangladecór rifuzi kemfor máze aiyé dé ér bútore assoriyot ekkán but mara háiyo, ar kessú but basiyoré aiccé. Íine toitta sára loibólla bóliyoré Bangladecór bordaror hañsar máze uiththé. Uçónor fure ziín Ruáingar bútore zalem dol asé, zibár nam RSO bóli hoiyóre asé, ítara Bangladecór ziín BGB sorkar bóli hoói, Bangladecór ziín bordarore, bordar hoódde íbaré ki gorédde, saásita gorédde. Bordar sóñi zibá BGB asé, BGB re laga diyoré, BGB re dahá diyoré, assoriyot 30 kizir foijjonto cúna Bangladecór BGB r átor máze Ruáingar zalem ókkol zará asé, tará tulí diyé. Toi hás goríyoré yiánor máze leká giyé dé, haron kiyólla hoitó sailé ó báiyain, ze cúnagín loi félaiyé, ibáye toitta sára loibólla Bangladecót aiccé dé, ibáttu ziín doulot accíl, doulot íin aní faijjé dé. Ar baki ziín, bad baki doulot ziín asé, íin aní nofaré. Añára zendilla 2017 25 Agostor máze añáráttu cúna cani ziín accíl, íin loiyóre añára aigiyói goi. Añáráre Bangladecór sorkare dóriyoré ziyól nodé. Ar ibáye honó yián goijjé dé noó, ibá honó iín honó bisines goríbolla ainné dé noó, iínor honó besakina goríbolla ainné dé noó. Ibáye toitta sára loibolla bóliyoré Bangladecór rifuzi kemfor máze aibár cómot, Bangladecór kúlot faraibár cómot ziín cúna cani accíl íin loiyóre aigiyói dé. Toi ibár cúna cani ziín asé íin ehón Bangladecór BGB háizab gorí raikké. Te onorá añára beggúne zani dé hotá, sorkare zodi dóijje dé tákile, eçé 30 kizir máze óit fare, íbattú 80 kizi accíl, ar kessú gofone sippa raikkíl. Kiyá, ibá uggúa Mondur máze cúnar duanor máze uggúa bodda uggúa cúnar duan né dé, onorá añára beggúne zani dé hotá. Ibá cúnar duan hottót den nan, ar ibá ki bebecá goré den. Toi assoriyot zaiyóre añára zedún Ruáingga maa bóinain baf báiyain ókkol WhatsApp or máze así dé así, onorá beggúne screenshot ennán hár uggúa Facebook or máze share goró, cáhid, ibár cúnagín ibáye wafes bek faibolla. Ar ibá Bangladecór sorkarottú azazi faibolla, mani hálas óibolla. Toi iín Arkan Rohingya Salvation Army r zibá Twitter account asé, íbattú tweet goijjé dé dahá zar. Íbattú tweet goijjé dé dahá zar, hár uggúa báiyaine hár ekkán zagat iye jinis ena share gorón na, añára Ruáingga hísabe añárar ekkán hók bone, ó báiyain, bicí afsúsor hotá. Añáráre 2017 25 Agostor máze dhoilla bodhoilla zulum goríyoré zalem ziín Mog terrorist ókkol asé, ítara plan goríyoré 2017 máze musáfer banaiyé Bangladecór rifuzi kemfor máze. Sim ek dhoilla 2024 or máze yó dé zalem boniyoré, Ruáinggar bútore kissú zalem ókkol asé, íin boniyoré, political ókkol goríyoré, tará cáhid óit fare Mog Bormar plan or máze át di no fare, plan or máze át di no fariyóre tará Mog Bormare sát diyoré hóirani goríbolla kucíc gorí saiyé, asforiyot zaiyóre Mog Bormaye dhác gorí nat diyoré Ruáingga maa bóinainore becá becí ottasar gorédde yíanolla ítara sára loibolla bóli Bangladecót aibár cómot kessú manúic but dhufiyóre mori giyé dé, añára tuáñra e foijjonto zani dé ki lac ókkol Bangladecór ekule tuler. Ar kessú manúic Mondur ekule bordaror hañsar máze Mog zibá asé, íbaye zulum gorí mari félaiyé dé, onorá añára beggún zani. Ar kessú manúic Bormattú Bangladecót faraibár cómot zibá RSO tonzim asé, zibá bura foijjar tonzim asé, bura foijjar tonzime añára sára diyum buli hoiyóre Lalthiyar máze e foijjonto hoóde añára bañc ókkol itaráre baní diyí, itaráre gór baní diyé hoiyóre endilla kessú video ókkol viral ódde dahá zar. Toi bura foijjar tonzim ziín RSO asé, tuáñráre hoitó saidé, tuáñra ze plan gúa loiyó, plan ibá honódin tuáñra successful or máze zai no faribá. Kiyá tuáñrar zoriya aziya Mondur mazé ettór mamela óiye dé. Aziya tuáñra ki nam buli hoó, guñça 46 bosór foijjonto, 7 bosór foijjonto ói zar goi dé. Ruáingalla ekkán bálaiyé, ekkán faidaiyé ham gorí faijjó dé dahá no zar. Ar soriyot añára ubáre duc ditam. Zibáye 2017 25 Agostor mazé zuddó goríbolla bóli tíaiyé, añára íbareyó duc ditam. Haron íbaré duc di nofarir, haron kiyólla? Íbaye nizor koumolla zeddúr mehénnot gorá forer eddúr goijjé, ar soriyot tuáñra acá diyoré íbaré acá báca diyó dé. Zará ARSO-r ziín lidar mastor Ayub betará hodún cúndoijja acá diyé, haré Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá komandar asé íbaré. Acá diyé dé hondilla, tuáñra inti maro, añára inti golim hoiyóre. Ar soriyot zaiyóre taráre acá báñgi diyé dé hone ARSO-ye. ARSO-ye foila rasta dahá diyé, fisóttu zaiyóre uitará zehón laijjé, baade ARSO-ye ki gorí diyé diya? Uñta diyé diya. Tarfore ARSO-ttu kessú manúic dibo buli hoiyóre Kutufalong rejistar kempottú kessú manúic gil. Ki loi gil dé? Nizor céñt gólai gil dé. Nizor céñt zibá asé íba loi aññí no goijjé mor bái enókkol. Uggúa fen, uggúa gonzi. Ítarare hoiyé dé hondilla, añára ostoro loiyóre di feçair. Í háli inde di feçaiyé dé. Dúha diyé dé hone, zibá ARSO tonzim asé íba. Buzí faijjó né, hoó zanai bóle. Tui aiyó mor bái enókkol, añáráre ARSO hoódde íba honókkán faida no goríbo, bolke íba añáráre dinottú din luksan gorát tákibo dé. Toi ekkán faida óiye, 2017 25 Agostor mazé ziyán ekkán maramari óiye, yíanolla faida kintu bicí óiye. Bicí ówar mazé aññí ekkánoré bicí konfiusor mazé, añár matár mazé ekkán bicí loi dé honnán. Ruáingga buli hoiyóre lokkof ennán Arkanor zobinor mazé añára Ruáingga ókkole fúrai no fari. 2017 25 Agostor mazé maronor fore usila uggúa lage dé íbaye, usilaye maijjé, kintu nam gam faittí. Honnán Ruáingga buli hoiyóre lokkof gán sára duniyai, duniyai ói giyé dé hár duara. Arkan Rohingya Salvation Armyr duara lokkof ennán agagura ói giyé dé duniyai agagura. Andóile e Ruáingga buli hoiyóre lokkof honó tonzime e foijjonto fúrai no faitto. Añára, aññí nize yíanolla buli taráre bicí sabur gorí, muhabbot gorí. Ó mor bái enókkol, mor baf bái enókkol. Aziya zibá uggúa cúnar duanor, cúnar duainna zibá uggúa Bangladecót BJP ye dóijje. Íballa buli óre fura Facebook agagura beggúne hoirani gorí hañder. E ARSO tonzimottú Twitter asé. Ítara ekkán post gorí no fare. Ó to post hattú gorá foijjé sóala. Post ennán hone goijjé só. Twitter account hoódde íba, ze te Twitter account banai no fare. Ze honó uggúa organization e Twitter banai fare dé, ze honó uggúa tonzime Twitter hoódde íbare ki gorí fare dé, estemal gorí fare dé. Ar Twitter hoódde íbar mazé zútha mutha hotá hoói no fare, zútha mutha ki jinis lekí no fare. Ziyán sóiyi asé na lekón na, Twitteror uore kaida kanun. Tui óde óde cécottú zaiyóre hattú Twitterot leká foijjé, Arkan Rohingya Salvation Army ye Twitteror mazé leikké, bolke hono eçé Arkan Rohingya Salvation Armyr faida óibo de noó yá. Zibá cúna lefél aiyé, íballa buli faida óibolla. Íba uggúa Rohingya koum de yíanolla buli ore, tará ziyá yían bálai gorí ar. Tarfore yó báiyain buzó goi. Honnúaye tuáñrare bálai goríbo de nán eddúr zano. Gura fuain ken boni táikko tuáñra aijjó. E refugee mazé ki nam asé, edúkkun manúic asó tuáñra. Tuáñra gorót de ki? Hánna gane kemor mazé boi neçi, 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 neçi bát hái hái aré ki nam asé tuáñra neçi, neçi bát hái aré tuáñra ki nam asé giya gorí felot tuáñra beggílin. Ene mada musolman ói zor goi. Hé? Sair fañsthá mura biyar dóilla ói zor goi, tuáñra hánna gane mana mana bát hái hái aré neçi, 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 neçi táki boi boi aré. Hé? Hálar fua hálain ki nam asé, ARSU buli hoói aré ki nam asé, ARSU añáráre fiṭṭe de, maijje de, dóijje de, eén de, añáráre mari féladde, hé, añáráre gór fúrai dedde, añáráre ki nam théng báñgi diyé de, hé, añáráre zohorai dedde. Endilla gorí gorí hoói fare de, tuáñra edúkkun manúic asó, tuáñra gorót de ki? Tuáñra edúkkun manúic asó, tuáñra gorót de ki? Yáni ki gorí hoó sai tuáñra age, hoilé ek lomborot. Tará noóile 10 zon aiyé de, tará noóile 50 zon aiyé de, noóile tará 100 aiccé, sairó mikkáttun. Te tuáñra edúkkun manúic asó, házar házar, házar házar edúkkun manúic asó tuáñra. Dóriyaré Masud ólore, Masud ókkolore, ARSU buli aré ki nam dóna beggúne, dóriyaré maiya, maiya maincé tañgol loi aré, nummal loi aré, bañdí aré. Numbar loiyaré taráre bañdíya baade baijjare mari félo. Aijjó ki ARSO? Hé? Aijjó ki ARSO baijjare maiyafuain táai loi faro, numbar loi faro, bañdí eri baade baijja cúru goró. Noóile tuáñra ki nam asé 50 zon moribá de, noóile 20 zon moribá de tuáñra. Hítarare baijjare ki nam beggúne dóri, fuainde suainde beggúne dóri baijja mari félo. Masud ólore baijja mari félo, aijjó ki ARSO? Hé, hotá be, muúntu be, galottú be dhoóñr dhoóñr hotá óiye niya. Fúniyaré ar bordac no óiye de, bordac no óiye de, ARSO ye mari félaiye de, ARSO ye eto mari mari de, hailla maijje de, aijja aijja mari félaiye, ene nikka tikka giya goródde. Hotá no buzó? Toi hotálla hoóidde, ARSO re baijjare mari félo tuáñra. Tuáñrar mari félar dóre, tuáñrar haçer, eén gorér, oón gorér buli hoódde baijjare mari félo. Hailla ye maijje buli hoódde dui tin zon aijje mari diye, mitingot mataiye no aiyé, eén eén, eé? Masud ól, awé. ARSO, ARSO hoilé de ki nam, gata ki nam, keñc teñc, uwá ar uwá ói zagói. Hé? Aijjó ken ki nam asé ARSO, aijjó ken ARSO power ere. Baijjare ki nam asé, mariyare ki nam asé, lal, zentu aiyé entu maro, zentu aiyé entu maro, ARSO buli hoiyare. Bát háibolla foila sátor mazé faní, bát háibolla ki nam asé, dat no rakó. Sabai hái no farer, Masud ólore baijje mari félo ekzon ekzon. Hé? Ore hodukkún ki nam asé, decór mazé ki nam asé, 500 manúic, 700 manúic ki nam asé, baijjare ki nam asé, mari féla faile ekkuar mazé Mog magir áta. Hé? Eén uggúa hotá asé néki? Aijjó no buzó de, ARSO aile baijjo, ARSO aile baijjo. Añára ki nam asé, ARSA loi join ói giyé goi, ARSA loi uggúa ói giyé goi, añára ARSA r party, eén, héen, héen, héen hoilé to taráre baijjo. Bái, ene ókkol tuáñrare hoóidde, baijjare age ARSO, ARSO fúra félo. Tuáñrattú cánti óito mone óile ARSO fúra félo. Kemor mazé añárare eto kemottú fálanattú eto lomborottú maijje de, 20 lombor 20ottú maijje de, 5 lomborottú maijje de, Baluhálittú maijje de, Kutuwalottú maijje de, héen hóbor hoói ar héndilla hoói ar no tuilló. Zebó goi. Tuáñrare mari félaile ar hóbor, midiyar mazé ar hóbor ekkúra no tulibo tuáñra. Kiyólla hín hóbor fúnti fúnti hannama ói giyé goi, sinta goitte goitte beram ói giyé goi. Hotá no buzó? Héndilla manúic, yani héndilla hóbor, héndilla maincé, héndilla hóbor abodon tuáñra no tuliba. Tuáñrare mana gorí di. Uán, tuliba, hoóñtte tuliba. Ói fálanar kemor mazé, 20r mazé bóle, fálanar kemor mazé, 10or mazé, Kutuwalongor mazé, Baluhálir Théngalir mazé bóle, ARSO r fuain bóle, eto zon bóle mari félaiye bóle aijja. Dóri ki nam, kemor maincé dóri, dhañti, dhañti goitte aiccé dé eçé. Eto zon dóri ar 10 zon dóri ar mari félaiye bóle, 20 zon dóri mari félaiye bóle, héen mari faille, hítarar mari félaiye bóle hóbor tuliba de. Añárar mari félaiye, ARSO ye maijje, eén goijje, eén goijje, eén hóbor no tuilló. Buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Biyadobi óile maf gorí diyo.